Hvað með þetta? Við ráðum þér að ræða að þú hefði bara gott að því að fara meira út. Já. Tilla, einn, tveir, þrý. Þessi ekki þetta séð þess að fá farið á þér. Hörðu, ég var hérna að spá í óskala. Viltu koma inn í te, kannski? Þetta ekki ekki te. Bjóða manneskju og gagstöðu kyni í tepolla þýðir bara eitt, það vita allir, þetta alþjóðlegur staður.